Lafaz Allah Taala bi lam siuroe simalam 24 jeuem, 1% pun tidak diminta harga. Tapi yakinkanlah uroe akhirat nyan mandum-mandum akan geupeurtanyakan. Maka oleh karenanya manusia yang cerdas, manusia yang waras, dia pasti akan memikirkan tentang segala sesuatu yang ia dapatkan kelak di hari akhirat harus mampu dia pertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Jaroe nyang na bak geutanyoe nyoe, nyoe bék tasia-siakan. Mata nyang na bak geutanyoe bék geutanyoe sia-siakan. Seuluruh anggota tuboh nyang na bak geutanyoe nyoe bék geutanyoe sia-siakan. Pakon? Kareuna nyan adalah modal nyang geujok lé Allah Taala keupada geutanyoe. Seumoga deungon modal nyan geutanyoe meudapat pahala nyang sempurna. Kadang-kadang teungoh mangat lé geutanyoe seunang, seunang, seunang. Na masa geutanyoe sakét. Kadang-kadang geutanyoe teungoh brat that kaya, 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 na masa geutanyoe gasien. Na masa lé geutanyoe bahagia, geumbira. Na masa Allah Taala neubri keupada geutanyoe musibah. Nyang namun ata nyan banmandum tidak dapat geutanyoe prediksi, karena geutanyoe beurada dalam ruang lingkup takdir Allah Subhanahu wa Taala. Tapi beuruntung geutanyoe ureuëng nyang beriman. Keutika neuuji lé Allah Taala, tanyoe hana tameuranggong. Mana yang benar dan mana yang salah, tatuoh seumbahyang, tatuoh cara tum ie seumbahyang, nyang nyan mandum-mandum meurupakan ata nyang neuba lé Rasulullah. Tanyoe gohlom peureunah beureumpok deungon Rasulullah, teutapi geutanyoe uroe nyoe ka tatuoh agama, tatuoh seumbahyang, tatuoh peukara-peukara agama nyang laén. Itu semua tidak lain melainkan berkat perjuangan para alim ulama. Al-ulama'u warasatul anbiya. Ulama adalah pewaris para nabi. Mereka telah rela mengorbankan jiwa dan raganya, bahkan penuh keringat, air mata, bahkan darah demi untuk menyambung perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apabila diberi kelapangan oleh Allah, diberi kelebihan oleh Allah, diperintahkan untuk bersyukur. Apabila neubri kesempitan udeb oleh Allah, maka diperintahkan oleh Allah untuk bersabar. Bila seandainya manusia nyoe han tem bersyukur terhadap peue nyang ka lheueh neubri lé Allah, han tem saba terhadap peue mantong cobaan nyang telah Allah timpakan, maka Allah neupeurintahkan mita Tuhan selain Allah. Yue mita bumoe selain bumoe Allah. Yue duek, iyup langét nyang selain langét Allah. Maka oleh karena nyan, teungku-teungku sekalian, terhadap kenikmatan yang telah diberikan oleh Allah, tugas kita bersyukur. Terhadap kesempitan udeb yang diberi oleh Allah Taala, tugas kita bersabar. Karena andai kata Itu hadiah yang terindah daripada ureuëng syiek. Mungkin geutafa'oi lé ureuëng syiek. Geuboh nan, beunan lagée nan Nabi, semoga pada satu saat mampu menyebarkan syariat nyang neumé lé para nabi nyang awai, khususnya Nabi Ibrahim. Kon seukeudar rot syariat geumeukawen dua lé Nabi Ibrahim. Kon rot nan tok, rot-rot sagoe laén. Meunyoe rot nan tok, prang donya keulhée antuk yo teuh. Ka ilée. Dulunya, para jamaah banmandum, Ibrahim nyan punya akronim. Tahu tidak akronim? Apabila ajai ka trok, nyan hana neupeuteulat lé Allah Taala meusaboh detik, dan hana neupeuawai lé Allah Taala meusaboh detik. Walaupun peukara donya nyang tanyoe hadapi jai that-that gohlom seuleusai. Geutanyoe nyang teungoh peugöt rumoh, rumoh gohlom lheueh. Geutanyoe nyang reuncana neuk peukawen aneuk, aneuk gohlom teupeukawen. Geutanyoe nyang reuncana jeuet keu PNS, PNS gohlom jeuet. Teutapi meunyoe ajai ka trok, malaikat hana geuteumeung deungoe gohlom lheueh rumoh geutanyoe. Teutap geutanyoe akan geucabot nyawöng, geutanyoe akan tawoe keudeh bak Allah Taala. Teuma, teungku-teungku banmandum mi sekalian, peu kheueh ban geutanyoe ka maté kabeh persoalan? Akan nampak. Jawaban jih gohlom. Mata. Jai that-that persoalan. Maka, Pakon geutanyoe hana teuingat keu maté? Jareueng that-that teuingat terhadap keumatian, seudangkan nyan adalah hal nyang pasti nyang wajéb untuk kita yakinkan. Rasulullah neubri gambaran dalam seubuah hadis, "Jumudul qalbi li kasratiz dzunub min nisyanil mauti li min tulil amal hubbud dunya." Jumudil qalbi li kasratiz dzunub. Kreueh até geutanyoe nyang peurtama adalah gara-gara geutanyoe jai that desya. Desya nyang geutanyoe peubuet jai gara-gara min nisyanil mauti, daripada gara-gara tuwoe keumatian. Neuhôi teuk Abdullah bin Uraiqit dari Meukah neujak u Gua Hira untuk neuintat Rasulullah keudeh u Madinah. Gobnyan kon ureuëng Islam bak masa nyan, tapi Rasulullah neulakée bantu bak ureuëng nyan dan ureuëng nyan pun neubantu Rasulullah. Nyan meubuktikan peue jeuet tameungon ngon ureuëng kafé bila geutanyoe hana bahaya deungon jih. Bila jih jeuet bantu geutanyoe dan hana meubahayakan geutanyoe keu ukeue, jeuet meungon ngon ureuëng kafé nyan. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Kemudian, neujak teuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan Abu Bakar, pemandunya. Ulama salaf neuwoe bak Allah Subhanahu wa Taala, maka agama nyoe tinggai bak ulama khalaf. Ulama khalaf neuwoe bak Allah Subhanahu wa Taala, maka agama nyoe neukeubah bak ulama mutakaddimin. Ulama mutakaddimin woe bak Allah Subhanahu wa Taala, maka agama nyoe neukeubah bak ulama mutaakhirin. Ulama mutaakhirin woe bak Allah Subhanahu wa Taala, maka agama nyoe neukeubah bak ulama-ulama masa. Agama uroe nyoe geukeubah bak jaroe-jaroe geutanyoe. Nyang ka muphom? Nyang keuh nyang keuneuk peugah. Bék tang tho-tho nan droe keuh. Agama uroe nyoe bak jaroe-jaroe geutanyoe. Peumudi, peumudi.